Yog no txiav plaub hau, yog txiav txiav no twb mus kawm txiav plaub hau tas los txiav plaub hau haib tas tas. Los peb nej saib nej cov phooj ywg na. Tab tom muab me them coj los them, them taub hau no. Yog coj yog no mus yuav poj niam, yog muab txiav plaub hau. Tag kis coj yog mus yuav poj niam nyob puag nram tsib rau lawm. Peb puas muaj neeg nyiam txiav plaub hau no thiab na? Muaj neeg nyiam txiav ces tuaj txiav lawm. Txiav li cas los laib na, yog no los yog no txiav xam maj txiav tau ib lub taub hau nyob rau nraum xab qwb los laib tib si, lub ntsej muag nyob rau nraum xab qwb los laib lawm.